Үтүө күнүнэн, мин аатым Чагылысова Саша, сэттис кылааска үөрэнэбин. Сельсовет председателэ Андрей Васильевич Мохначевскай уонна Василий Сергеевич Лыткин үөрэх министерствотыгар туруорсан 1947 1948 үөрэх дьылыгар оскуола чөлүгэр түһэриллэн сэттэ кылаастаах буолбута. Алаҕар оскуолата нэһилиэк олоҕор инники сайдыытыгар бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, баай историялаах. Оччотооҕу кэмҥэ үлэлээбит учууталлар, үөрэммит оҕолор оскуолаларын олус истиҥник саныыллар, ахталлар. 1947 сыллаахха оскуолаҕа олохтоох фронтовик учууталлар Иван Афанасьевич Оконешников, Василий Сергеевич Лыткин үлэлээбиттэрэ. Оччолорго Василий Сергеевич Лыткин саҥа кэлбит армия да таҥаһын уста илик эдэр учуутал этэ. Кини саха тылын үөрэтэрэ, оҕолору концертка, спектакльга бэлэмниирэ, бэйэтэ үчүгэйдик ыллыыра. Оскуола директорынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Василий Сергеевич Лыткин олоҕун тиһэх сылларыгар тиийэ оскуола, нэһилиэк историянан дьарыктаммыта. Оскуола үлэтигэр туох эмэ саҥаны киллэрэргэ дьулуһара, баҕарара. Үчүгэй уларыйыылары хаһыакка сырдатан, көрсүһүүлэри оҥорон, педколлектив үлэтин өрө тарда сатыыра.